Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сӕ бакӕнгӕ куысты фӕстиуджытӕ. Арӕзтады министрады уагъд ӕрцыд хыгъдон ӕмбырд. Хорз фадат амалиуӕгад рауӕрӕх кӕнынӕн льготон кредиттӕ дӕттыны фӕдыл экономикон райрӕзты министрад расидт конкурс. Фӕхуыздӕр эпидемиологон уавӕр, сывӕллӕтты рынчындон кусын райдайдзӕнис ӕрвылбонон режимы. Сыххӕст кодтой куыд традицион, афтӕ ног номыртӕ дӕр. Аивадуарзджытӕ ӕстыр къухӕмдзӕгъдимӕ ӕмбӕлдысты зарды ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы» артисттыл. Уыдон сценӕмӕкӕсджытӕн балӕвар кодтой цымыдисон концертон программӕ, цыран ирдӕй ӕвдыст ӕрцыдысты аланты тых, ӕхсар ӕмӕ ӕцӕг удыхъӕд. Концертӕй райгондӕй баззад нӕ исӕн къорд дӕр. Цхинвалы уагъд ӕрцыд зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы» концерт паддзахадон драмон театры зал адӕмӕй уыд йемыдзаг. Паддзахадон ансамблы ног программӕйы сты куыд традицион кафты номыртӕ, афтӕ ногтӕ дӕр. Ансамблы нӕлгоймӕгты хоры сыххӕстгонд зарджытӕ ӕмӕ декорацитӕ сценӕмӕкӕсджыты хуыдтой рагон дугмӕ ӕмӕ сӕ зонгӕ кодтой ирон национ культурӕимӕ. Симды репертуар у алыхуызон, уым сты кӕсгон, абхазаг, авайраг ӕмӕ ӕндӕр кавказаг адӕмты кӕфтытӕ. Сӕрмагондӕй зӕгъын хъӕуы артистты уӕлӕдарӕсы тыххӕй. Уыдон бахуыдтой дзӕуджыхъӕуккаг дӕсныхуыйджытӕ Токмайты Милана ӕмӕ Годжыцаты Изольда. Ирд ӕмӕ аив сценӕйон уӕлӕдарӕс ӕрмӕст кафты мидис не вдисы, фӕлӕ ма сценӕмӕкӕсджытӕн лӕвар кӕны эстетикон зӕрдӕйы равг дӕр. Банысан кӕнын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ сценӕйыл рухсытӕ кӕй сыгъдысты, кафты номыртӕ куыд ӕххӕст цыдысты, уымӕ гӕсгӕ. Ирон адӕмон кафт Симды хӕсгӕнгӕ кафджытӕ сценӕйыл рауӕрӕх кодтой диссаджы рӕсугъд эстетикон ӕмӕ рагон адӕмон кафты нывтӕ, кӕцы сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕ барухс кодта, куыд аив ӕмӕ рӕсугъдӕй ӕххӕст ӕрцыд, уымӕй ӕмӕ кӕцыйыл ӕвдыст ӕрцыд аланты тых, ӕхсар ӕмӕ ӕцӕг удыгъӕд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ансамблы архайдӕн кӕддӕриддӕр аргъгӕнӕг сты сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмӕ ныр дӕр кафты номыртӕй алкӕцыйыл дӕр ӕмбӕлдысты тыхджын къухӕмдзӕгъдимӕ. Ансамблы гимн ӕххӕстгӕнгӕ та зал адӕм уыдонӕн ӕмдзӕгъд кодтой лӕугӕйӕ. Концертмӕ ӕрбацыд президент Бибылты Анатолий дӕр, уый раарфӕ кодта артисттӕн ӕмӕ сын балӕвар кодта дидинджытӕ. Кокойты Анжела, Цотиты Марианна, Кокойты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Егъау сӕ хайбавӕрд нӕ бӕстӕйы культурӕ райрӕзты хъуыддагмӕ. Зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симды» къорд кусӕджы хицӕн паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодта президент Бибылты Анатолий. Церемонийы уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Национ культурӕ ӕмӕ ирон аивадуарзджытӕн стыр бӕрӕгбон сарӕзта Галаты Барисы номыл зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд». Ансамблы ног сконд бӕрзонд ӕмвӕзадыл бацӕттӕ кодта кафты ног номыртӕ. Къаддӕр аивдӕр нӕ уыдысты хоры ӕмӕ вокалон номыртӕ дӕр. Сценӕмӕкӕсджытыл стыр тӕлмӕнтӕ ныууагътой музыкалон инструменттыл арӕхстджынӕй сӕххӕстгонд композицитӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджыты стыр къухӕмдзӕгъд тынгдӕр разӕнгард кодта артистты. Концерт байгом ансамблы хоры сӕххӕстгонд зарӕгӕй, уый фӕстӕ та зарӕггӕнджыты раивтой кафджытӕ. Сценӕмӕкӕсджытӕ хъуыды дӕр нӕ кодтой концерт сорганизаци кӕнын ӕмӕ йӕ ауадзыны фӕдыл цас тых бахардз, ууыл. Егъау ӕмӕ алыварсон репертуары фыццаг бынат ахсынц ирон адӕмон зарӕг ӕмӕ кафт. Симды коллективы сценӕмӕкӕсджытӕ сценӕйӕ фӕндараст кодтой лӕугӕ стыр къухӕмдзӕгъдимӕ. Концерты фӕуды уагъд ӕрцыд артистты схорзӕхджын кӕныны церемони ӕмӕ цалдӕр адӕймагӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты республикӕйы сгуыхт артистты ӕмӕ культурӕйы сгуыхт кусӕджы кадджын нӕмттӕ ӕмӕ кады грамотатӕ. Наши танцоры, хоровики, танцовщицы, оркестр, наверное, стоит того, чтобы радовать народ Южной Осетии, радовать гостей Южной Осетии. И в конце концов, достойно того, чтобы мы с вами все гордились. Гордились государственным ансамблем «Симд». «Симд» в данном его составе фактически около 80% это девочки и мальчики, которые первый раз вышли на сцену. Я представляю, как они с трепетом, но в то же самое время с огромным желанием ждали выйти на эту сцену и порадовать своего уже влюбившегося зрителя, народа Республики Южная Осетия. Я думаю, что... Не думаю, я уверен. Уверен, что у нашего ансамбля большое будущее. Я уверен в этом, потому что я видел их глаза, я видел их стремление, я видел их желание. Я видел, как они хотят покорить Россию, как они хотят покорить весь мир. И я уверен, что после концертов, которые они дадут здесь у нас, в Южной Осетии, они поедут покорять Северный Кавказ, они поедут покорять Центральную Россию, они поедут покорять Дальний Восток, Сибирь, и они поедут покорять весь мир. В этом я уверен, и в этом я им желаю доброго пути. А вам всем огромное спасибо. Спасибо всем тем, которые делали «Симд». Спасибо тем, которые заложили государственный ансамбль «Симд». Спасибо художественному руководителю, директору. Спасибо всем вам за ваш труд, за ваше терпение и за нашу уверенность в будущее нашего любимого государственного ансамбля Республики Южная Осетия «Симд». Паддзахадон ансамблы программӕ у хъӕзныг ӕмӕ алыварсон ансамблӕн йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ иууыл сӕйрагдӕр у ирон адӕмон кафт «Симд», кӕцыйы ирон адӕм ӕвдисынц сӕ миддуне ӕмӕ монон ӕмбарынад. Нӕлгоймӕгты хӕххон кафт ӕвдисӕг у ирон нӕлгоймӕгты хъӕбатырдзинад ӕмӕ хӕстон тых. Сылгоймӕгты рӕсугъддзинад ӕмӕ аив ӕмӕ рӕхснӕг гуыры конд та чызджытӕ равдыстой лирикон кафты. Ирыстоны кафт ӕмӕ зарды аивады хорзӕй цы ис, уыдон се ппӕт дӕр ӕрбаиу ӕрцыдысты ансамблы репертуары. Концерт республикӕйы ӕвдисой ӕви уымӕн ӕдде, нӕ артисттӕ кӕддӕриддӕр кад кӕнынц Ирыстонӕн ӕмӕ ирон национ культурӕ ӕмӕ аивадӕн. Плитиана Гӕззаты Лена, информацион рауагъд абон. Сӕ архайдӕн уыд ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ. Арӕзтады министрад бавдыста хыгъд ивгъуыд аз йӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй пандемиямӕ ӕнӕкӕсгӕ арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст ӕрцыдысты ӕппӕт гуырахстӕй. Ӕмбырды уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Коронавирусы пандемиямӕ нӕкӕсгӕйӕ, ивгъуыд азы инвестицион программӕ ӕххӕст ӕрцыд 98%-ы. Программӕмӕ иумиаг сисгӕ хаст уыд 33 социалон нысаниуӕджы объекты, куыд горӕты, афтӕ районты дӕр, стӕй инженерон ӕмӕ фӕндагон транспортон инфраструктурӕйы арӕзтад ӕмӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕнын. Сентябры мӕйы цытджын ӕгъдауӕй гом ӕрцыд цыппарстъалыйон уазӕгдон Ирыстон, фӕцис Гуфта Къуайсамӕ фӕндаджы арӕзтад ӕмӕ йыл бахардз 1 200 000 000 сомы. Цхинвалы арӕзт фӕцис Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы фӕмардуӕвӕг Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номыл комплексы арӕзтад. Уымӕн бындур ӕвӕрд ӕрцыд 2008-ӕм, 2011-ӕм азты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ӕмӕ йӕ арӕзтадӕн рахицӕн ӕрцыд 60 милуан сомы. Кӕронмӕ фӕцис театралон фӕзуаты цур фонтаны арӕзтад дӕр. Куыстытӕ ӕххӕст кодта цӕгатирыстойнаг компани Промикс ӕмӕ йӕ арӕзтадыл бахардз 33 милуан сомӕй фылдӕр. 2020-ӕм азы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты капиталонӕй цалцӕг ӕрцыдысты горӕты аст уынджы. Арӕзт ма фӕцис стратегион объект, паддзахадон фӕсауӕрцты бӕстыхайы арӕзтад дӕр. Уый арӕзт ӕрцыд Цхинвалӕн цӕгат-ныгуылӕнырдыгӕй, раздӕры авиацион заводы территорийыл ӕмӕ йӕ арӕзтадӕн рахицӕн ӕрцыд 43 милуан сомӕй фылдӕр. Уыдонӕй 6 милуан сомы сты ифтонгад самал кӕнынӕн. Кӕронмӕ бахӕццӕ хъӕбӕр цӕрдӕгон бырӕтты полигоны арӕзтад дӕр. Ацӕугӕ азӕй рахаст ӕрцыд дыууӕ объекты арӕзтад. Уыдон сты ӕртыккӕгӕм скъола ӕмӕ бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты арӕзтад. Ивгъуыд аз инвестицион программӕ сӕххӕст кӕныны тыххӕй арӕзтады министрад хъуамӕ бахардз кодтаид 1 454 000 000 сомы. Объекты арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кодтой 12 генералон подрядон организацийы. Уыдонӕн сӕ фылдӕр сты бынӕттон арӕзтадон фирмӕтӕ. Чертхъоты Регина, Харибаты Арнольд, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Хорз фадат амалиуӕгад райтынг кӕнынӕн. Чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн льготон кредиттӕ хицӕн кӕныны программӕйы фӕлгӕтты хицауады ӕрдыгӕй дарддӕр ӕххуыс цӕуы амалиуӕггӕнджытӕн. Ныридӕгӕн хицауады сайтыл ис, кредит райсыны тыххӕй цы документтӕ бавдисын хъӕуы, уыдон номхыгъд. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Экономикон райрӕзты министрад расидт конкурс льготон кредиттӕ дӕттыны фӕдыл. Кредит райсыны тыххӕй куырдиат бадӕтты сӕ бон у куыд амалиуӕггӕнджытӕн, афтӕ коммерцион организацитӕн дӕр. Уый ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕн у, кредит райсын кӕй фӕнды, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Бӕлвырд информаци райсыны тыххӕй бахатӕн ис типографийы бӕстыхаймӕ. Ногмӕ утвержденный иула старитагнамиса заявка дӕр ма йӕхӕдӕг проект арӕзт утвержденный хицауады. Ма афтӕ нӕу, что мӕнӕ адӕймаг йӕхӕдӕг йӕхи гъӕрӕй йӕхи цыдӕртӕ ныффыста. Ис бланктӕ, специальный бланктӕ. Ма кӕй фӕнды конкурсмӕ участвовать кӕна мӕнӕ уыцы льготный кредит райсынӕн, уыдон хъуамӕ бацӕуой ӕнӕмӕнгӕй уырдӕм. Ма уыцы утвержденный бланктӕ райсой, ма уымӕ гӕсгӕ саразой сӕ бланктӕ. Нӕмӕнгӕй ноджы ма повторять кӕнын, афтӕ нӕй, мӕ дӕхи къухӕй ныффыстай, мӕнӕ мӕ фӕнды, мӕнӕ мӕ уым ис бланк утвержденный хицауады. Ма уыцы бланк хъуамӕ уыцы бланктӕм гӕсгӕ хъуамӕ саразой дӕ заявка. Козаты Роин банысан кодта, зӕгъгӕ, бавдисгӕ бизнес-проектты ӕхсӕн сӕйраг хъусдард здӕхт цӕуы фермерон хӕдзарадтӕм, кӕцытӕ сӕ архайды фӕстиуӕгӕн не мбӕстӕгты ифтонг кӕнынц гъӕдджын хӕлцадон продукттӕй. Куырдиӕттӕм ӕркӕсы хъусдарӕг совет, кӕцыйы сконды ис авд адӕймаджы. Кредит лӕвӕрд цӕуы 3 азы мгъуыдмӕ, афӕдз 5% фидгӕйӕ. 3 азы фӕстӕ кредит хъуамӕ ӕнӕхъӕнӕй фыст ӕрцӕуа. Дӕттын чай 3 азмӕ. Сумма курайчлар, сумма проектын хъуамӕ фыст. Мӕнӕ мӕ ӕви хъӕуы, мӕнӕ хъуамӕ расписанный проекты мидӕг. Ма уыцы этаптӕм гӕсгӕ сӕ хъуамӕ аразой. Иу этап йӕ бизнес-планы мидӕг фыст вӕййы значит, фыццаг этап ӕз хъуамӕ балхӕнон цыдӕр, стӕй хъуамӕ скъохон, допустим, стӕй хъуамӕ скӕд саразон, стӕй уыцы расписанный вӕййы. Сӕрмагонд амалиуӕггӕнӕгӕн кредит иууыл фылдӕр раттӕн ис 600 000 сомы. Коммерцион организацитӕн та сӕ бон райсын у 1 500 000 сомы. 600 000 сомы кредит райсыны тыххӕй банк домы, цӕмӕй кредит чи исы, уымӕн уа ӕртӕ поручителы. Милуан ӕмӕ ӕрдӕг райсыны тыххӕй та ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕн у кредиты ныхмӕ банкӕн ӕнӕзмӕлгӕ исад ныууадзын. Ацы аз цалдӕр амалиуӕггӕнӕджы бафиддзысты, 3 азы размӕ цы кредиттӕ райстой, уыдон. Ацы хъуыддаг та фадат ратдзӕн льготон кредиттӕ фылдӕр адӕмӕн раттынӕн. Алы аз дӕр махмӕ вӕййы афтӕ, ну, средняя 55, 50, ну, 50, 55 амалиуӕггӕнӕг иу райсы кредиттӕ. Иуыл иумӕ 3 азы мидӕг райстой 157 адӕймагӕн. Ма иннӕ суммӕ уыди иумӕ 20 миллион, ӕртӕмӕ 20 миллионы. Фӕлӕ ацы аз нӕ бюджет фӕфылдӕр и, бюджет махӕн фылдӕрӕй фылдӕр кӕны. Ошешып борозым да бюджет мохан раз, ма раз, джавах раз, джавах темтай. Ма ошиоз мохан на бюджетане, бошавджени 8 милиона. И массаж дон урта массаж фал 8 милиона. Ама мо августа фастама, августа фастама, фиджо кредит каширот дом стасамозе. Аудон уже комо августа рбошев уже июлдар накан я дело дар, я кредит дар, я процент дар, июлдар комар бошев. Мамонум августа уже дополнительно уже не и массаж милиона филдар. Где-то и тасма 200 милиона. И он на моха но бун ошос на бун урокта кредитта. Маджи хойрот честа манаер и на хойто августа пурбошев. Кредиттӕ раттыны фӕстӕ бӕрӕг фӕцӕуы финансон фӕрӕзтӕ, кредитортӕ куыд хардз кӕнынц, уый. Арӕзт ӕрцыд цӕстдарды системӕ, уыдон нысанмӕздӕхтӕй хардз цӕуынц ӕви нӕ, уый тыххӕй. Ацы закъон ист ӕрцыд 2010 азы президент Бибылты Анатолийы хъӕппӕрисӕй. Ӕрвылаз дӕр бюджетӕй хицӕн ӕрцӕуы 2% сӕрмагонд ӕфтиӕгтӕй. Уымӕй уӕлдай ма кредиттӕ рӕстӕгыл бафидыны фӕстӕ фылдӕр кӕны бюджетон хай дӕр. Четхъоты Регина, Коцты Рауль, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Бӕрӕг фӕкъаддӕр коронавирусӕй рынчынты нымӕц, уымӕ гӕсгӕ ӕхгӕд ӕрцӕудзӕнис сывӕллӕтты рынчындоны бӕстыхайы сырх зонӕ. Ӕмӕ хаст ӕрцӕудзысты дезинфекцийы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕнтӕ ӕмӕ медицинон уагдон кусын райдайдзӕнис ӕрвылбонон режимы. Ӕрдӕгазӕй фылдӕр сывӕллӕтты рынчындоны хос кодтой коронавирусӕй рынчынтӕн. Ныр нӕ республикӕйы эпидемиологон уавӕр фӕхуыздӕр. Нырӕй фӕстӕмӕ коронавирусӕй рынчынтӕн хос кӕндзысты ӕрмӕстдӕр инфекцион хайады. Сывӕллӕтты рынчындон та райдайдзӕн йӕ комкоммӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнын. Нӕ республикӕйы сӕйраг медицинон уагдон фӕстӕмӕ здӕхы йӕ куысты ӕрвылбонон режиммӕ. Цалдӕр мӕй ам дохтыртӕ тох кодтой коронавирусы пандемияйы ныхмӕ. Фӕлӕ фӕстаг рӕстӕджы къаддӕр кӕны ковид-ӕнудӕсӕй рынчынты нымӕц. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ рахастӕуыд уынаффӕ сывӕллӕтты рынчындоны бӕстыхайы сырх зонӕ сӕхгӕнын. Ам ма ис 4 рынчыны, фӕлӕ уыдон дӕр ӕввахс рӕстӕджы акӕндзысты инфекцион хайадмӕ. Сейчас в эти минуты идет работа по освобождению здания детской больницы и переводу оставшихся там 4 пациентов в инфекционное отделение республиканской больницы. Стационары ӕрӕвнӕлдтой рӕстӕгмӕ ам цы ифтонгад сӕвӕрдтой, уый айсынмӕ. Иссӕуынц сырх ӕмӕ сыгъдӕг зонӕты хсӕн арӕзт цы гӕрӕнтӕ ӕрцыд, уыдон дӕр сынтӕджытӕ ӕмӕ хуыссӕнгӕрзтӕ дӕр дезинфекцигонд ӕрцӕудзысты бӕстонӕй. Дню детской больницы полностью будет освобождено, будет продезинфицировано и подготовлено к переходу в обычный режим. И мы все этому, конечно, очень рады вместе с персоналом детской больницы. Ныры рӕстӕджы ам хос кӕнынц коронавирусы инфекцийӕ рынчын дыууын иу адӕймагӕн. Уыдонӕй иуӕн йӕ уавӕр уӕззау ӕмӕ иу туаггуыры ифтонгадмӕ. Хъыгагӕн, ацӕугӕ къуыри ацы низӕй амард ноджыдӕр иу рынчын. Прошедшую неделю у нас был один смертный случай пациента с ковид, который имел множество осложнений другого характера. И все остальные пациенты у нас сейчас в удовлетворительном состоянии. И один пациент, как я уже сказала, в тяжелом. Быценты Индира ныхӕстӕм гӕсгӕ эпидемиологон уавӕр кӕй фӕхуыздӕр, уый нӕ нысан кӕны ӕмӕ медицинон хъусдард фӕлӕмӕгъдӕр уа. Куыд ныры онг, афтӕ та ныр дӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у къухтӕ ӕхсын ӕмӕ ӕхсӕнадон бынӕтты маскӕтӕ дарыны домӕн ӕххӕст кӕнын. Бязырты Стелла, Къоцты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Карантины фӕстӕ фыццаг ерыстӕ. Аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы чысыл спортсменкӕтӕ кӕд сӕхи мидӕг тыхстысты, уӕддӕр равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ сӕ арӕхстдзинадӕй барухс кодтой ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ. Ерысты фӕлгӕтты фӕбӕрӕг сты хуыздӕр гимнасткӕтӕ ӕмӕ сын дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта науӕдзхӕссӕг Бязырты Стелла дӕр. Ерыстӕ уагъд цыдысты карантин сисыны фӕстӕ. Ӕвзонг гимнасткӕтӕ аив архайд хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта ӕрӕмбырдуӕвджытыл. Грация Олимпа турниры ном дӕр дзурӕг у ерысты фӕдыл. Ирд уӕлӕдарӕсы рӕхснӕг ӕмӕ тасаг гимнасткӕтӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой гауызыл. Кӕд тыхстысты, уӕддӕр сывӕллӕттӕ равдыстой хорз фӕстиуджытӕ. Уыдонӕй сӕ иу Тедеты Анна аивадон гимнастикӕйы архайы 3 азы ӕмӕ ныридӕгӕн у бирӕ майданты хицау. Я немного волновалась, но я справилась. Я довольна собой, и я думаю, что я получу призовое место. Турнир рауад цымыдисон. Чысыл гимнасткӕтӕ сӕ арӕхстдзинад равдыстой тӕрхонгӕнджыты ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты раз. Иунӕджытӕй ӕмӕ командӕйы сконды архайгӕйӕ уыдон барухс кодтой ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ. Ерысты хайад райсынмӕ йӕхи цӕттӕ кодта 10-аздзыд гимнасткӕ Бекъойты Виктория дӕр. Уый номыр бацӕттӕ кодта булаватимӕ. Тыхстис, фӕлӕ йӕ ныфс уыд, хорз кӕй сарӕхсдзӕн, уымӕй. Я первый раз выступаю с булавами. Я, ну, чуть-чуть волнуюсь, но думаю, справлюсь. Эстетикон гимнастикӕйӕ Хуссар Ирыстоны Федерацийы президент Цхуырбаты Земӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйӕ республикӕйы ӕмбырдгонд командӕ саразын. В этом году у нас более расширенный график соревновательный, как выездной, так и наши соревнования местные тоже, их будет больше. И это делается с целью, чтобы наши дети почаще выступали, умели выступать, чтобы мы выявляли их недостатки и на выезде, чтобы они лучше выступали. Сегодняшние соревнования проводятся также с целью формирования сборной команды, которая будет выезжать на всероссийский турнир «Ступень к Олимпу». А также предстоит нам выезд на первенство города Владикавказ в конце месяца. И вот сегодняшние соревнования как раз нам помогут определить состав участников. Ерысты фӕлгӕтты фӕбӕрӕг сты хуыздӕр гимнасткӕтӕ, уыдон баконд ӕрцӕудзысты аивадон гимнастикӕйы ӕмбырдгонды скондмӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы номӕй архайдзысты алыхуызон ӕхсӕнадӕмон ерысты. Биазырты Стелла, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 15 февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕф хъӕрмад бон 3, ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 0, ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бон 3, ӕхсӕвы 9 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 1, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бон 3, ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕрттӕ, фӕдӕмыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.